Hoi nō rā e te iwi, ka whakawhiti mataora atu tātou ināianei ki te kaiārahi tuarua i Aotearoa Tuatahi ki a Shane Jones me te mōhio iho kātahi anō te hui nui a Aotearoa Tuatahi i ngā rangi whakatā nei ka hiki. Tēnā koe e te matua, tēnā koe nau mai anō ki te karere. Kia ora, kia ora, ngā mihi ki a tātou. E hoa, kite ana au, kua wehe ētahi i a Reipa, kua wehe ētahi i a Nāhinara, ki te hono atu ki a koutou o Aotearoa Tuatahi, nā te aha, ki ō whakaaro? Ā, he kite nā rātou kua pōaha, kua kōaha mārika te kete kei ēnā pāti nunui, kei ēnā pāti tawhito. Kua hekaheka te kete, kua tata kore kitea. He hua kei roto i te kete, nā, he kete noki nā rātou, ko te kete e amohia ana e māua ko Winitana e pūrena ana. Ahako kōrerotia ana e māua ngā, ngā āhuatanga kei te takere o te moana, me aha ngā pēke, me aha ngā hupamākete, Ehara i te mea, mā ko Winitana e mataku ana ki te whakatakoto i te mānuka me pēhea rānei tō tātou motu e whakahauorangia ai, e whakakahangia ai ā-ōhanga, ā-pāpori, ā-pūtea, ā-tangata, ā-wahine, ā-whānau. Kite hoki au i ngā Māori hou o Aotearoa tuatahi, Taine Randell, George Ngātai, he aha ngā painga ka puta i ngā Māori hou o Aotearoa tuatahi ki a koutou, ki te rōpū o Aotearoa tuatahi? E hoa, mahu i a koe te whakahua mai i te ingoa o te tamaiti whaitiri, haramai ana ki Ākarana hei kaiwhakataetae mā mātou, ā, te kōhine i roto i te Tai Rāwhiti, ā, Te Kira, Ā, hea take o rātou i pai ai kia tū, ahakoa e puhake ana te aroha me te ngākau i waenga tonu i a rātou mō tō rātou pānga Māori, mō tō rātou hononga ā-hāhi, ā-marae, ā-whānau ki te ao Māori, nui atu tō rātou tirohanga, nui atu te ū o tō rātou, ō rātou whakaaro ki te taumata me pēhea rānei tātou katoa kei tō tātou motu e whakatairangatia ai. Ā, horakau rātou e mataku ana ki te kawe, ā, ki te amo, ki te whakatairanga i ngā kaupapa waenga tonu i a mātou, ahakoa te muiatanga mai o ngā manene mai rāwāhi ēnā mea katoa e māia ana rātou te whakatakoto ki te auraro o te pāpori. Nā reira, kei te hono atu ētahi Māori ki a koutou o Aotearoa tuatahi, pēnei i ngā Māori kātahi anō ka whakahuatia ake e koe. Ki ō whakaaro, e te matua, he waka pai a Aotearoa tuatahi mō te Māori, he waka ka tiaki i te Tiriti o Waitangi, ka tiaki i te reo Māori. Ki ō whakaaro, me tīmata te iwi Māori whānui ki te whirinaki atu ki Aotearoa tuatahi nā te mea, he painga ka puta ki te Tiriti, ki te reo, i a Aotearoa tuatahi? Pai tonu tēnā pātai wāhau. Ā, i te wā i a Pita Paraone mā, tēnā reanga kua tata kore kitea i waenga tonu i a mātou. Ko Maoko Winitana anakenake ngā mea e āhua pakeke ana. Engari māku anō mea atu ki a tātou, ehara i te mea hoinānō te huarahi koe Māori ai mā te Tiriti, mā te reo. Ahau e tangata hakatupungia e taku karani māmā me taku whānau kia rua reo ai, Engari ko tāku e tino āwangawanga neki ko te hia noa atu o ā tātou taitamariki e maunu ana ki rāwāhi ka kore e hoki mai. Nā reira he ōhanga, he pākihi, he whakatupu i tēnei āhuatanga te tūranga mahi me te kia hakapuarengia ai ngā kuaha o ngā pākihi hou ahakoa ā-ika, ahakoa ā-waro, ahakoa ā-ahuwhenua. Koia tēnā tā mātou e tino whakapau kaha nei. Hari te mea e raupatu ana Moko Winitana i ngā āhuatanga o te Tiriti, ōna wāna mātāpono rānei, engari hei tā mā, hei tā māua, kaua rawa atu e whakapōhēhē i tō tātou iwi hoināno ngā huarahi koe e Māori ai mā te Tiriti o Waitangi anakenake. Engari whakaae ana Aotearoa tuatahi he mana motuhake tō te te ao Māori, tō te iwi Māori ki roto ki ngā kaupapa o tēnei whenua? Āe, ko tā māua kei roto i tō māua ture, ture nui whakaharahara, ā, kei te kāmaka o tō tātou motu, ā, kei konā ko te Tiriti e takoto ana, e ū tonu ana. Engari horakau māua e pai ana kia tōia haeretia te Tiriti, whakauru atu ki roto i tēnā kōhao ki tēnā kōhao o te waka. Waiho te Tiriti kia tū ki tōna tūranga i whakaaengia ai e Tāmati Wakanene. Nā, pēnei rapu ana. Tāua te Māori me pēhea rānei ngā kākahu e mahana atu ai, me pēhea rānei te kāinga e whakawhiwhingi ai ki te whānau. Kaua rawa atu ēnā take, ēnā whakamātautau, ēnā nawe katoa e uta ki runga i te Tiriti o te, ki runga i te tuara o te Tiriti. Nā, mō te wāhanga ki te mana motuhake, māku anō mea atu ki a tātou, kei te ao tōrangapū te mana nui whakaharahara kei tō tātou motu. Nā, kei konā ētahi o ngā kanohi Māori kei ngā kākāriki, ahakoa wētahi o ēnā Māori kua, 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 me te mea nei ko rōria i te kai, i te, i te rau o te karaka, horekau i tika te hakamaoatanga. Tērā kōrero au, i reira tāua ka tohe, i reira tāua ka tohe. E mea ana koe, mana motuhake te kāwanatanga i te iwi Māori i te Tiriti, oh, i reira kua tohe tāua i tēnā kaupapa. Engari te matua, Kōrerohia mai te kotahi piriona tāra e pā ana ki te kapuni me te kōhinu. He aha te hua o te kotahi piriona tāra ka whakapau e koutou ki tērā rāngai? Āe, hei tā, hei tā tō mātou pāti, e whakapae ana mātou nui noa atu te wāriu o te kōhinu me ngā rawa pēnā kei te takere o te moana. Ko te mate kē noho mātāpō, noho kūare ana tō tātou motu i te korenga o ngā kāwanatanga e āmine kia haere kia rangahautia, ā, kia tino whāwhātia mārikatia ai, pēhea rānei, kei hea rānei, ka hia noa atu te nui rānei, nā, koe tā mātou e mahi nei, kia whakarauikatia, kia hau, kia rauhītia ēnā pito mōhiotanga mā roto i te rangahau, kātahi ka whārikitia ki te aroaro o te pāpori, aroaro noki o te hunga whakangao pūtea ahakoa ā-roto i tō tāua motu, ā, mai rāwāhi rānei, kātahi ka taea e tāua te whakamahi, ā, te tuku i ēnā rawa kōhinu kia rere. Tērā te nui o te pūtea, te tūranga mahi me te, me te oranga ā-hāpori, ā-pēke, ā-motu ka puta. Nā, koe tēnā tā māu e rapu nei i roto i tēnā piriona tāra e mea ana koe, nā ka whārikitia ki te aroaro o te motu i mua atu i te wā o te pōti. Ki te āmenengia, tērā te huarahi ka whāia e Maoka Winitana kia whakatinanangia ina manaakitia mātou e te hāpori kia tū hei kāwanatanga anō. Ka rawe e te matua, ko aua mihi i roto i ngā wiki nei ka utaina atu anō ki runga ki a koe, i tō whakawātea a koe ki te whakatakoto i ēnei kōrero katoa i tēnei rā. Te tūmanako ia i pai tā koutou hui i ngā rangi whakatā nei, ā, ināianei kua hau atu koe ki te wiki tōrangapū kei mua i a koe. E mihi ana ki a koe, Matua Shane Jones o Aotearoa Tuatahi, tēnā koe. Hei konā, hei konā.